May sa asiman at taga South Korea, itinangipaigid ti yate na, kalpasan anabutan na tinapipigsa nga angin, ititeng nga ti taaw, rason iti panakadadael ti dek ti yate na, kabayatan iti panagsubli na kuman iti pagilyanda, aday toy ket na isadsad iti paset ti barangay Victoria, iti ili ti Curimaw, Ilocos Norte. Daytoy ket ni Hana Bay Sur, agtawen 40 is. Heavy weather, so I cannot pass through going up. Yeah. So I must start pulling down. So I have to take out or push down into the sea. So only sailing by engine. Since I need a shelter, so I need a place for repairing my yacht. South Korea. South Korea. And Sigon ti panagpalpalutpot ti PCG, babaen iti panangidadaulo ni Deputy Commander PO1 Marlon Borromeo ti Philippine Coast Guard ang nakabase iti barangay Victoria, Curimaw, Ilocos Norte ni Han Bay Sur ket nagapo iti San Fernando, La Union. Sigon pay ken ni PO1 Borromeo, dagos damet at tinulungan ni Han Bay Sur ken ditoy nga insigida nga ininspect dati yate ken ditoy anapanek na kanda nga adda iti buttaw ti dek ti yate ken daytoy ti rason nga inpaigid ti South Korean National tapno di gastaket taramaanan na sakbay iti panangituloy na nga agsubli iti pagilyanda. Biscuits, mansanas ken dadumapay agamit ni Han Bay Sur tinakita dagiti kameng ti PCG ti linaon ti yate. Dagos met ang nakikoordinate ti PCG Curimaw kadagiti sa balipay nga ahensya tapno ti gastaket ma-check up ti papeles ti naisadsad adayuan ken ditoy anaduktalan da kompleto ti papeles ni Han Bay Sur. Naperjan ngamin idi agsubli so na South Korea na naperdi. Bali ko na napigsa ti daloyon kin angin. So nga di jay pinaka main post na natumba. Ken di na kay galotan ti main post na nabunot na abutan. So nga ti ko na di kalman. Mabuting kanu nga mo ang agbiyahe ta di daloy dadakkel ket madandano man jay bangka na baka kano lumned ko na. So after yate na sir, makina. Bale, di makina na sir, hamat nga naperdi. Yung di dyan lang adabot di deck na ngamin, di pa naka-one sir. So nga, ti ko na nakit, nagsubli tap no, tika sa i-repair na pa nga muna, sakbi nga agsubli man eh. One sir, okay mat, kinitang medical man. Di ba't lang karkarga na dyan, di kita ilang provision na, di makan. Passport sa identification di tao. Ada sir, actually, aga po kami sa San Fernando. Kaya naki-coordinate kami iti custom, kaya di kita isa bali pa nga agency. Kaya inadmit namin sir nga aga po iso na di San Fernando sir. Bali, tiko na sir, nagbiyahe iso na, hindi 24. Bali, 3 nights and 4 days na. Yung kapota talaga nga hanlang makaya nga dumiretso. So nga nagsubli sir nga nang birok ti shelter na sa tarimaan na pwede yate. Insigida met ang nagturong ni Mayor Edward Kilala iti opisina ti Philippine Coast Guard tapno ti kastaket kitain na ti sitwasyon ti naisadsad asiman iti lugar da. Inbaga na pinakan ken pina-check up da ken ditoy nga inbaga ti mayor nga awan met dagiti pakakitaan kuma nga adda dagiti negatibo nga aktibidad ti naisadsad adayuhan. Isa South Korean nagpunta siya napanjay La Union at sa intulod ng company na female company. Tas on his way back to Korea, parang inabot siya sa high seas nung masamang panahon. Iso nga natukkol ka di mast, di pagkapidan ti di sail ko idi natukkol tapos so napilitan nga nagsubli dapay gamin kasla abot ti yate na so nga sumsumrek ti kasa. So he decided to come back to the Philippines. Nga naisadsad mo iti ayan tayo, iti Curimaw. So timulong ti assistance iti Coast Guard sir? Yeah. As a matter of fact, di nakita ka narami na, tinignan nila yung ano ba yung mga... Kasi mukhang gutom na gutom yung mama. Kaya Coast Guard yan.
pinakanda, tapos yun, Meron siyang travel document, sir? based dun sa tinanong ko kanina sa Coast Guard, meron na kompleto naman yung documents niya. I was asking him kung gusto niyang kunan sana namin ng litrato yung passport niya, and then check with the Korean embassy, just for his family to know that he's here, na safe isuna. Ngam ka sila katawa nga di na kayat, in other words, parang ayaw niya na hindi rin naman namin mapilit, but anyway, although nakuha na namin yung may kuha naman yung passport na niya. Wala namang suspicious na concept. Yung Coast Guard pinasok yung yate, wala naman daw any. Siyempre ayaw natin mag-assume, di ba? But of course, andyan palagi at the back of our minds, kailangan Verify. oo. Dating asiman. Dating asiman. So, more or less, amuna ti araramida na matkiti. Ang tinanong ko lang kanina, ano bang kailangan niya? Ano bang di ko na naman ma-repair la day yate na okay siya. Kasi yung engine niya okay naman, parang very good condition yung engine niya. All he needs is I think 300 liters of diesel to get to Okinawa. Tapos Okinawa mangalan tuman ti agatang tuman ti provisions nan pati fuel. Tas agdiretso jay Korean okuan. Ang suggestion ko kasi I understand meron tayong meron tayong agency, yung Marina, na isuda mang assess if the boat is safe for travel or if it's seaworthy. Tanuhan nga seaworthy, syempre hindi natin papayagan dapat. So I think yan isa mang pag-uusapan namin ng Coast Guard na kailangan i-coordinate with the Marina.